sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat koreksi belajar ya. Udah follow kita dan juga Likin abe nah ya na boy saha usi pareo dangin na ya niala ni bane-bane na mangabing may turun mga luahon ido ya na boy saha usi pareo na le adong nakpaddohani matsulikin na tarsongon dia do nayon naroha gabetab basukus-suko na lay boy piannon uhalo ni huwak kare na mangihu molope dang tolak bay partikiat tao na labi nereng partikian no hera nang step closing na mahui daon alak kana uli may tukpad dohani penak ngarong namadok mardalad do si tepang nawo patin na maralus dodongan taringot tu si alay tahamalate homma molope marsi bay padapo na hita taringot tuju duli akka namanya mangyahi na duminggad do hita di si na manguhal do hita yakka ruhu na pinukkan yoput ta si julu-julu tubu alay tong ma taparhatutu asing dolok asing donang duhuk na maragampe hita na mangulahoni tongdo tinujuna mabaik kuna lumehet taringot inapahot tapar saripeon yanak koni udut tu sima akka nauli na ding ganito tu molo dihami di parserahanon molo hana ulahoni na manuruhi sadado ulos sian si pangitubu dang dohonot tutui nagabe ulos sela alai di huguari hami mai nagabe ulos pada das mai si pasahaton tu parumai tu boru doho helatai asai madalan dinasida huwak karena mangihut das idul matanggai namanagam dohita patu paun ni nasida do marsugot taduan ada nagok marhitehon sulak-sulang pahopui humar sugut taduan ala itu tu nakaning marasing padapok ni dongan sakke hujur ninna parjolo di jalo ala inggo di luak namion sai jumolo do ni jalo uka harbangan dung pei uka harbangan ni huna tua-tua ni huta sakke hujur tui botoni na muli ima sakke hujuron pangihut-ihut manakpe pangirihirik tunabboru ni na muli sialabane mang pangalabohi ima huna torasni na muli lau sudut tusi ala adong do disiak kadongat tubuna tuk pehohatahok kami nakkaningani nagabe pasitua natonggi hatanuaing mai niasa sitong na ho doi songon na tinjalo ni natoras nai pangalabohi do saluhu nai pangalabohi do si pasahaton ni para anak upar borui udut tusi manak kaning suku-suku ni mamuse aha do si buanon ni para anak molo diulahom manuruk-nuruk ninna namasa matong di huhatahod di ilua perserahan namion si buanon niba molo hatiha borhati manalaho manuruk-nuruk ba pagori ni si panganon buanon masih panganon nikuma si panganon na jagar may patupaon suak songoni madehok nakngani na huhatahoni mulai sian uka harbangan saha husi ialabane manang pe pangalabohi alai pangalabohi nakngani ris doi sude na di tonga di bagasi patu paon na jujuppa na dihutai ima pangalabohi nakngani alai molo gabe tatai ti na gabe nidongan nakkaning mardala suin yapang nao pak disi dang gabe suin yapang nao pak guarnai maribbar do na gabe pangalabohi do guarna molo pukwe hudok nakkaning na gabe pasitua natonggi herai do tok tinujuna guarido memang berbeda adong musenakng suku-sukun molo manuruk-nuruk kiba isido tulang ni siborumuli ninna molo pas do dihutai dak sabareddeng do napuna boru doho hula-hulana
hipal do ihi utai do tong do dapat tonot di bagasino ni. Alai si jalon nian non dang nagabe upatulang. Dang upatulang jalon na. Tong do guarna pangalabohi do tong pasahatot tunasida. Jadi dang gabe mangotapi ala tulang doi dang di sini nina. Di sido sude dapat tonon ise make keluarga na di dapat ton na di tongani bagasi. Dak kita botosai na botosa na puna tubuh ma ise mahorong ni nasida dapat tonon di si. Alai didik ki pasahato si pasahato ni non na puna bagasi mamanggora manorda pasahat tu sapatahat tu zonin na guarni pangalabohi masaluhu na. Tarsongoni mamang nabuhi tardapok niba molotuk pemarhujolo hupudi majolo huiba makkatahon rak makkorus samang molotuk pehumurang rak manabai hita na dumenggani amang nah holanon narak manguhel do hita iruhuk ni ima torsa na pinupkan yoputai yoputana jolo taringo hupahottor rumah tangga na baru yanakkur siduk buti mak horas mainang penatape mak tudongan. Oke, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga. Berikutnya mari kita dengarkan tanggapan dari Amang Ara Amataraja. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang. Mauliate matutu. Jadi molohu tanggapi akka pada pok tak saluhuna ngapala sipul sebetulnya alai anong mar alai na inang alai na taulahon na dijulut taido na tadokon alai pangotusyota na tugijang na pigamatsa minakiningan dakaro takasta boto na pigamatsamon daido contohna ngahodokon na kening songon na maituru baru pe ulah kami maituru daido alai asing do museon mengalua alai maituru todo me ana maituru nah jadi molo nama nurukos sebetulnya sepakat dohi tarupani sude akan atadokon nak keningan dak pola be pajajoro si sede para anak ro tu parburu mangna pengantin na mga lua ro tujuh bunyi na tua ni parburu anggoy sepakat mehita termasuk buana mulu buana menurut tahu pe tergantung kepada motif ulaun nai dang boy pesedaut ta sudei dang boy pesedaut ta ale mulu tatu siron na motif ni na opak macam na horokon na keningan baru pe tergantung kepada bohini ulonna ima sibuanonna. Nah berikut songoniro ni tulaku Royal Sinaga memang dapat jolo hudu awang madokon menculik manakoburu do tulang nah maksud alai gawe pakai bahasa sonari menculik gawe dikku ayarong do da jul manakoburu mulu na manakoburuan alai sawati bajuda mulu na manakoburuan on si bawal dang laku asing do busen na mangabing dang laku ala da mulu na manakoburuan biasana na julu akka paradongan don nga sanggup imana menanggung resiko ibuat tumma buruni hala rupani bari irajahon manuntuk ma perburu baroma tumangaraja mengalu menasong dia penon hukuman na di ban mengaraja ngasanggup ngai iwoto sida rupani kesanggupannya sida alai hadua pe ta perdalami bolo perlu alai nahudokon nak keningan dison tergantung motif nai na songo dia do motif ni nani ulahon nai songo ni ma pangulahon na dak sarupai sudi songo ni ma pangulahon na dak songo ni ma pabuan na mangna aha siwana tusan mangna aha sihatan songo ni mara panipuli siana moliate ma dihita bolong na hurang lubi ba iro songo ni do ditolakku si naga nak kening ba bolo na hurang la manggohi ta bolo lobi do rak makorus sita moliate ma horas.
Menculik. Oke, berikutnya di sini mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Hutasoit. Silahkan Amang. Halo, Amang Hutasoit. Dibuka jo Amang mic-na, dibuka jo mic-na Amang. Mute. Nama anak perbuatan ai dora amang iwa. Si Sony Amang Royal. Halo, Amang Hutasoit. Mic-na di mute Amangi. Daw na mabukar banget dora teh. Ya, harba kamu sing ate. Angit-angit baik kamu Amang, angit-angit. Oke, ada orang so. Mana baik sama mang utasai arong do persu bang dah. Ido, pas derok persubang. Oke, ada orang so tapasaha partikiat tu Amang Hutasoit. Tapasaha Amang partikiat tu Amang Harto Hutapea. Silakan Amang. Si adong gitu Sila kate. Mang pergosi. Amang Pargosi. Mau natin Jadi di roh aku dunga pala sikup ala kibitulat tong nakin na pinaturang ni Amang Royal Sinaga siap perserahan inna ba memang ido tong ni ulahod di perserahan non rupani go songo paduhan ni Amang Royal Sinaga radang pula be pajojorokku be songo dia teknis ni akan namang ulahoni persis do songo nani ni ulahod ni Amang Royal Sinaga songo ni tong Nokia ni ulahod rupani di perserahan non ala itu tuh songo paduhan niya kadungan nakinga termasuk may napinasahan ni Amang Hutasoit ra mudo tungpe idok nakin mardalan suhin niya pang naupat mungkin ra nalas ipadomu may ratu ada nagok ay ulo songo ni rupani yak kesepakatan nalaso artina menghema akasipatu paun lasu isi nuru lasu isi lasu ipadalan ada na artina rupani balak sungi gohi alai ido na udokon pas do song paduhan doan naking molo holan hata nuruk ma memang suinya pang naupat dangang gope namar dalan isi jadi song paduhan ni Amang Ara ba memang danga pala binoto rupani latar belakang na siya gijang naking molo tungang pe rupani na opat paduhan ni Amang Ara alai ba memang takas do honor rupani ala tongtong ma ina mangulahun ada pi perserahan nama rupani jala memang ija saunarion nama tongtong na niulahonon barang saya honor rupani da mulo tungpe hurang dia kapangatusion alai so no namang ara mulo di perserahan ba memang hata na mga bingon dang apalah ya binigi sonarion ay coba urasa mulo pola iparserahan niya bing buru ni rajai siya tawatungan ulak sa tujay bingon ngolo la palpala ni mulut ternia bingku alai majo ya artinya sama kel ita rupani ang gotong paduhani memang na judo na mga bingalay na hudo rupani man na so pola anda pola udo so ni barang apala ni kilab ben sial latar belakang na dia don ma bolong na nuruk bena ni ulau song padu ni Amang Royal Sinaga may rupani tanpa mamereng latar belakang ni dia nama masu artina latar belakang ni paduhan niya manginakingan alay ba so ni ma daga pala muli perserahan dang adong berupani nanangabing peson na julo bi termabir no si Beko Pak Harto bace dangi mang mulo pola dia bing buru ni raja siya tongamol banga are bi tanaksa itu jawe bingoni jadi songoni majo jadi mina dokon nakir rupani modo tung hurang lubi pe dia kapadohani dang apala pas tong pajuzor ni bana di bagas rorai kadang-kadang basongoni mamang dang latar belakang sia guri ba jadi ulo di pata hurang pas dia ka patorakun da di bagas rohai alai kurasa sia nakapadohan nya kadohan naking terlumu biak kena tuan na sa gijang na patariason herasa dapat damok do hitar rupani dia do na mangulahun na nuruki teh jadi songoni matong-tong na ditoru pe na pahihut dia ka room town ba imana bui
utara esok kami. So dia mah nama nuruk di siada batak tai, bah memang molo tarok mulai jarang dipahami, talumui perserahanon bah memang rata-rata nang hubereng siada nagok nama molo tungadong yak kena mengudahun. Alana so paduhan dokan king latar belakang ni na so diulahun ada nagok memang marmasam-masam. Ala yang gunwa ngok kubereng bang akhirnya marsi tulupa be yak para perburu alana nga mulai sian awalon menang nasongo dia pe marsi padohan di nisi bayanur rupani tersongo lima na bu pira satu kita selukna upasa mamuse tuhos jakkan orang lobi atong tok kita marsi ajar-ajaran mulai tema pinasa muse tuhos. Oke. Mulai tema di Amang Harto tapi ya, ima di Tikidok di Pangatus di Damang. Ima terkait tema tumanuruk-nuruk na dibuan host sadarion. Oke, berikutnya kita sampaikan kepada Amang Hutasoid. Silakan Amang. Nalate host. Jadi nalate na dia makatulak. Jadi ragam dua na ragam donang ada na. Jala sudia ada ti nauli de na denggan. Siados ni roha di na marula-ula boru. Alanya udah kosonya makatulak. Au pitu maboruku nang merasa hotak. Saya mak dua anak pitu boru. Opat naung tu adat, tulu naso tu adat. Boruku pertama, Margaritonang sian hudagicak. Di luar hodoon. Jedung di luar honon, dengar doh favorat. Jadi dungarok tulu bulan Roma dok layon. Tu takku. Di dok mama nuruk-nuruk. Dung di dok manuruk-nuruk di patu panasida mak. Hopar tu pada datoni turu-turu di sipangano. Laos di rok kodo nang hula-hula ni lekon. Ima tulangi helau. Laos di itongan bagas dohami. Mari di bagas jagon. Jadi di suku dongat tubuhku mak di harorona. Raja nami raja bulun. Di narohami tu son. Mendapat tok kamu. Ngapa julu gogo hami papudiuhum. Nang utak hami borumu. Sialani rohami raja bulun marsobat hamuna. Asat teta ma raja nami be kamu tangami tuhami. Raja nami ima helelek nami ban nawarahnya kami Roma dapat tok kamu tutongani bagas mulon. Amai dok kodonga tubuhku so. Malate ma dihamuna amang boru nami Margaritona. Marhidaya pe rohamu doh boru nami doh hela nami rabdot tamu tutongani bagas nami on. Padaridahon nadi doh kamu ditakohamu boru nami. Siat tongani bagas nami. Marhidai amang boru roham buah-buahon langsung mengihut tamu si matuani boru nami di bawah kamu turun si panganon. Ope raja nami dung marsi panganon modah dung si pul marsi panganon. Bawa kamu nama utang muna. Baik kamu mah 20 juta. Ale Roma amang boru lekon. Dongat tubuna mangalusi. Gaya bijala horas di hamuna hula-hula nami. Natoho mai nayapya homuna itu hami oluan nami mai raja bulun. Alai raja nami dung nomor tubur piano pasalongan nami roro hami mandapat tok kamu nomor tubur ka pasalongan yang kanak kon nami on alai raja nami nai hatau monai pasaton nami majol sonari patujuluna jadi maka nabi ngumi bangka diledu patujuluni sinamuti alai dang nai sugut lama benade tak kaduan dang nai gabi mulati hata honot tong musengi tong mulat markusip ya ipasa mai sobana satu contoh nasana torojarne sida madang dipatok kami na sedia di ibai me sobara sian holong nga manang 1 juta ya omma patujulo nami sinamok nami raja nami lasmarwani raja inai pasamo luksibuli di pabu adong atu koma anggo soni mariamu namang boru nami pajulo tutu uma sato nga ada ton bolo adok peulon niak ka ulap sugu ngabibas dia moro totongan ibagas nami be dang nagabe si pangabeti be alai di sodo habis sudia kana martinudu nakapamarai doh na boru ni paromemu do tulang ngame alah was di hutok ketepatan hula-hulai lasupio kami da pulu rohanami dang upio hami hula-hula nami jadi manang naik ko songot tulang sinagai penak kaningan ala jam joma jol mana poso sonari mana di panobangan odang di dok besong nedok ni tulak sinagai di dok mana siap pangnopat ya jadi ibadah lo siap pangnopat on o marita no pangarera kano au sediri may naman jalo buruku may ya jadi ibadah lo siap pangnopat on
Dakola di patok nasa dia bi. Duk sipuli mardela dulus soner kon itulang inakkingan. Saya ada masana alay dak ngulus gabi ulus selay. Dan gabi mardelan pasa mantar hela udah. Jalan mardela du sudah nahugok kon roro sudah nagokok kudu ngasahuta pasa ulus solong. Jadi tarima di edat. Jadi pedua museng muli maburuk museng tu marga manulam tu sidik kalah. Dang senedet Roma manuruk mara mangopas diri ninna. Didok mangopas diri kalau kalah ini dua dorok. Dang naruh dong tubuna. Dang nai pabuat turong tubu nai huton. Rona dua masih holina burkon. Tung masih holhian. Jauh lah kelai dorok buri. Ipu gua masih panganon. Gatini lapet doon. Dang pasa ulas sami. Dang gabi merdel siapang naupat. Ay na masyul na burkon. Roma dapat kami umana Roma ngopas diri. Jadi na dia amang raja akarungat jamu katulang na itu nang na diulah nyalak kita batak na bujui na perjuangan. Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.